I warned you not to trust. New Jamaican Movie 2025. Welcome to the heart of Jamaica, where every corner holds a story, and trust is earned, not given. In this vibrant world, our characters navigate the highs and lows of life at their favorite local shop, where friendships are forged and secrets unravel. But when the shop becomes a battleground for deception, we find ourselves faced with a harsh reality: trust is a fragile thing. With every sale, every whispered secret, and every unexpected twist, you'll be left on the edge of your seat. Jeremiah. Yes, mi wife? Pass da book deh, let mi write down a few things weh I want di kids dem to go and get down by di shop for mi. Yuh hear mi? See it here, mi wife. Thank yuh, honey. Bwoy, mi a tell yuh seh a fed up, yuh see, mi husband, a fed up, a fed up, a fed up. Trust mi. I know, mi wife, but everything so alright, yuh know. Lord, it tough, man. It really tough. It has been a while now, yuh know, since nothing nah gwaan for us, yuh know, mi husband. And from wi daughter dead and di pickney dem deh yah, yuh nuh see seh di man nah gi wi nothing fi dem, oh? Wife, I don't know what happen to dat worthless man, Sean. Imagine, him get two pickney, and him decide seh him nah mind dem, mi wife. Not A leave all a di pressure pon di two of us, and him know dat wi not working. Not working and nobody giving us anything. What him want wi fi do, go thief fi mind him pickney dem? It look so. From wi daughter dead, yuh know, mi wife, not even a sweetie him can buy bring come gi likkle pickney dem. Bwoy, him disgusting and terrible, mi a tell yuh. I don't know what happen to these man nowadays, yuh know. What yuh think? I was thinking about pound and a half a rice. Dat can serve fi us, mi wife. I'm asking you a question. Why yuh don't just buy 2 pound instead of every minute wi a go down deh? Even di shopkeeper must get tired a wi now, yuh know, mi wife. That is the reason why I cut it down, honey, and say that we want a pound and a half, because every minute we go down there, it's 2 pound. What yuh think? And the bill down there must be piling up. So I don't want to put too many things on it. It's something we want to cook, you know, for dinner and something for breakfast. Right, mi wife. I am afraid You know best. You know best, mi wife. What yuh seh, pound and a half? Well, mek wi tek di pound and a half, mi wife. It is very hard for us still, you know, and oh boy. And what yuh think? One tin a mackerel? Well, mi wife, as yuh seh, di bill down deh a pile up, and wi nuh want dem get tired a wi, yuh know, so I will go wid di one tin for now. Because I really want some money to clear off dat bill, yuh know. Oh, Lord, Because yuh know dat di shopkeeper have to go back a market and restock her shop. Yes. And if every minute wi come and just a just, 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 she a go cut wi off one day. She gwaan tired a wi, yuh know. But I hope dem understand that we don't have it. And mi wife, And we don't see any way out. If she cut wi off, yuh know, mi wife, yuh know seh dog nyam wi supper. Because wi have di kids dem weh yuh know every minute dem hungry when dem ramp, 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 yuh know. Is mi yuh telling? Is mi yuh telling that if dem cut wi off, dog nyam wi supper? Right now I'm worried. What else yuh think we shoulda tek? All mi mouth white, mi wife. Your mouth ever white because you're always hungry. It's not like we cooking sufficient food and leave over, yuh know. We cooking only what fi nuh mek di worm dem kill wi. Yuh know that? That's true. Yuh see wi deh cook fi wi belly full? Mi wife, put one bread pon it too. One bread? One whole a bread? So what? Yuh cyaan mek wi tek one whole a bread out a di people dem shop. So what yuh want to do? Why yuh nuh seh half a bread? Or quarter? That sound even better. Yuh cyaan seh one whole bread and yuh see seh wi cyaan afford it. Wife, mi How much yuh seh? Half a bread? Wife, a better wi tek it quarter, 'cause wi nuh waan look too greedy, mi wife. Lord have mercy. Okay, mi husband, all right. Quarter bread and pound and half a rice, one tin a mackerel. So, and mi wife, yuh nah tek no coffee? How wi fi tek coffee? We cannot do that. Coffee is expensive, yuh know. We have to buy maybe half pound a sugar. What yuh think? Get half pound a sugar because yuh see seh no sugar not in di pan. Yes, mi wife, but Oh, Lord I miss di coffee tea. I understand, my husband. But as you say, it won't remain the same. One of the day, something going to turn around for us. You hear? The Lord is going to call our name. You hear me, my husband? Yes, mi wife. So what you gonna make for tea then if it's not coffee? We're going to make, as usual, soursop leaf tea. Mighty God. What you mean by mighty God? What you mean? You have to learn to satisfy, you know, my husband. I want you to take this and go and give to the children dem. Let them go down to the shop and fetch these for us. Why you don't make mi go and call Errol? Call Errol then. If that's what, go and call Errol. You're right. Go and call Errol. Because yuh know seh if mi bring it go gi dem, dem a go waan flip up and flare up, and dem nuh know how much a clock a strike, yuh know. I know what you mean. Only you alone can put dem child deh under heavy manners, yuh know. All right, my husband. Because mi see Errol him a get out a hand, yuh know. And dat Petra, yuh know. Yuh nuh see dem turn big people pon wi? And dem nuh know how hard wi haffi a put in likkle ting fi dem can nyam, yuh know. Dem business about how wi get whatever to give to dem. All they want to know that they are well taken care of. You don't know that? Go and call him and I will be here waiting on him. Hurry up, you hear, my husband? All right. Take it easy and be careful. They getting Errol! Errol! I wonder where him coulda deh now. Maybe he's around the back. Just hurry up and call him for me. Errol! My God have mercy. These children don't understand what parents and grandparents have to do for them, you know. They think that they should get everything what they want, and they don't know how people come about what they have. I hope these children learn from what we are doing, you know, because they are the next generation. Now for me to send go to the shop now, you know how the shopkeeper tired of us? They're tired of us because almost every day we have to send go trust something. God, I really want you to favor us, Lord. Send some destiny helper to take us out of our situation. Because we can't live like this every day. Every day we wake up nothing and we have to send down to the people dem shop go trust. Lord have mercy. God, I feel so bad and I feel so ashamed if every day this is what we have to do and we can't even find the money to pay the bills. My God have mercy, help me. Grandma. Errol? You don't even know how to fix your shirt properly. Why your shirt is like that? Grandma, Petra pop one a di button off a mi shirt. What unu was doing? Playing? Yes, Grandma. Unu nuh tired a play a morning time? Unu do unu chores from morning, rake up di yard and feed di animals? Grandma, mi shirt a get tight. Because you putting on too much weight. You nyam too much. As simple as that. You nyam too much. And I tell unu, when daylight, unu must go outside and do unu chores, you know. You hear what I said? Yes, Grandma. I'm sending you down by the shop. Down a di shop again, Grandma? Yes, darling. Mi sending you down a di shop because nothing nuh deh yah fi unu nyam. But Grandma, di shopkeeper a give wi attitude and a go down deh every minute. No pay. All wi a do a trust, trust and nah pay, Grandma. And when unu a go clear di bill down deh? When wi a go clear di bill? When yuh get big and go work and give wi money fi clear di bill. Dem have a right fi vex because every day wi haffi go down deh go trust. And yuh papa, yuh papa is alive and yuh ma dead and him never yet send not even a icing in come fi unu nyam. It is hard fi mi and unu grandpa, yuh know dat? Grandma, so wi nuh send Grandpa down deh mek him go trust? What a face di likkle boy! But every minute a mi and mi sister unu haffi. Yes, because unu is di pickney inna di yard. Take this from mi. Let mi tell yuh what is on it. Pound and a half a rice, one tin mackerel, half what? Half a bread. Yuh hear mi? And a 1 pound a sugar. Dat is all wi can afford. And di rice and di tin mackerel is for dinner. And unu will get a slice a di bread fi unu breakfast. Grandma, yuh can't put two sweetie pon it fi wi? I cannot put any sweetie. I don't know if she go and give away sweetie. Two sweetie. Take this from mi. Yuh see seh we can't afford it you're talking about, sweetie. Move away from me and go and do what I said. I'm going to put on some tea till when you come back, you hear? Every minute mi haffi a go a shop. Nuh worry, mi pickney. Nuh worry yuhself. All a dis soon be over. Yuh hear? Oh God, I feel so bad. I understand, my son. Oh Lord. Mi nuh know wah happen to Grandma, yuh know. Every second she waan send mi go a shop. Petra! Oi! Yo! My youth! Grandma come a talk bout seh yuh must follow mi go a shop, yuh know. Wah yuh a go a shop so early go do again? Every minute she waan come send wi go a shop go chust, and grandfather inna house, so she can send grandfather go chust. So yuh never tell her fi send grandfather? Mi tell her and she a come gwaan wid her attitude. Tired fi go down. Every minute my friend dem down a shop and come see seh mi a chust chust food. A dat yuh worry bout every day. At least yuh a get it fi mi and deh a talk bout friend a shop. Why yuh nuh tek dis and why yuh nuh gwaan? Move wid dat, a nuh mi dem send. Tell mi wah deh pon di paper, wah yuh a go chust today? She a talk bout seh must chust pound and half a rice. Pound and half. One tin a mackerel, 1 pound a sugar, Yo. half a bread and two sweetie. Yo, man, yuh dash weh dat, man. Dash weh dat. Wah yuh mean by one mackerel? One mackerel can serve fi every day mackerel, four a wi. Wi nuh put oxtail pon it. And listen, him deh talk bout pound and half a rice. Yuh can't put pound and half a rice, my youth. Put 10 pound. Sis, mi tired a dis, yuh know. Every minute she a cook one mackerel. When time she cut up a bare onion wi a get, and dem a get di whole a di mackerel. But no, look here, yuh can't give onion and pepper and sweet pepper, mi haffi a nyam. Oh, Jesus. Mi understand wah yuh a seh, but yuh can't seh a bare onion wi a nyam. Memba seh nothing nuh inna one tin a mackerel. Dat's why mi seh put di oxtail pon it. Wah yuh seh deh down at di bottom part? Two sweetie? Yeah, two sweetie. Wait, who put two sweetie pon it? Just now mi tell her seh mi want one sweetie. A sweetie, yuh nuh have no shame. Put two popcorn pon it. How fi go nyam sweetie, my youth? By time di sweetie go inna wi mouth, it nuh dissolve weh. But when yuh put di popcorn pon it, wi have sitten fi trawl. When it come outta wi mouth, it hitch up inna wi teeth, wi still can nyam it. So she nah go cuss? Yuh can't put, after mi nuh business if she waan cuss. She a go know. She don't think a di woman gi wi, my youth. All wi do, wi eat it pon di way, so when wi come, she nuh know seh wi tek popcorn. And memba seh fi put di oxtail pon it, because wi can't nyam di mackerel, so every day wi deh nyam mackerel. Sis, wi can't tek oxtail, and when mi come up here, mi a go get beaten and a yuh she send a shop. My youth. Why yuh nuh tek it and put di oxtail? A nuh mi she send, so mi can't do dat. Mi can't do dat. Mi nah put no oxtail. Yuh know seh yuh fi stop gwaan like yuh a coward. Mi put popcorn, but mi nah put di oxtail. Yuh waan mi follow yuh though, 'cause mi nuh like how yuh a gwaan like yuh nuh have no sense, yuh know. Yuh nuh tired a mackerel and 1 pound a, pound and half a rice, my youth? Because every minute a onion mi a get, and dem a get di whole a di mackerel, and mi a get onion and pepper every minute. Mi haffi a nyam and a skim outta di rice. Yuh lucky, dat's why yuh shoulda put something heavier pon it. So when she see it, she haffi cook it. 'Cause she nah go send wi back go down deh. Come on, mek wi go long if yuh waan mi follow yuh. 'Cause all yuh do a go quarrel, quarrel, and yuh can't tell dem di truth. Tired a dem life yah now, sis. Don't touch mi, man. Hush, man. Mi wife? Yes, my husband. Errol come to yuh? Yes, sweetheart. But bwoy, Errol let mi feel so bad. Errol was quarreling, yuh know. What yuh saying? Yes, my husband. Errol was quarreling, so when him go down to di shop, di woman nuh stop quarreling wid him, yuh know. Yuh can imagine how di young man feel. He was telling me to let yuh go down there. What? Yes, because di way how she insult him all di time. I can imagine how him feel. Mi wife, wi have to get some money and pay dem people deh, yuh know. Because wi nuh waan wi name reach pon light pole top, yuh know. But if dat's di way she behaving, it already reach on it. Trust mi, I feel real bad for Errol dis morning. Di way how, when yuh hear Errol seh, "I must let yuh go down there," I can imagine di insult she bring to him when he go down there, man. Him don't talk to him right. I understand, mi wife. No, because we don't have it, and she know that if we have it, we would have paid our bill. You can imagine the way I insult him down there. Mighty God, I just look into what yuh seh now, mi wife, and it's really true, yuh know. I feel bad, man. We have to find a way to pay our bill, honey. We can't, I don't know where to go, and nobody wants to hire me for work because I am already old. I don't know what to do, but we cannot sit down like this, my husband. We have to do some farming, something, something, but we cannot stay like this to be going down to di people dem shop all di time for insult, my husband. That's true, mi wife. We have to find some way to get dat money to pay di shopkeeper. God. So, sister, just di sweet, sister, why yuh nuh mek we tek di sweetie? Mi mind change. No, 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 mi nuh want no sweetie. Mi seh a popcorn mi want. Buy di popcorn. Galang, man. Afraid grandma beat mi, yuh know. Him nah beat yuh, man. One likkle popcorn a nuh nothing. Galang, mi nah go no further. Yuh nuh tell mi seh yuh a follow mi go down deh. Yuh nuh follow mi follow yuh, mi nah go no further, a yah so mi a tan. Mi nah come down deh. Yuh nuh memba? So why every minute yuh want mi go down deh and yuh know seh a bare insult mi a go get, sis? So wah, mi, yuh nuh know seh every day di woman, a so di woman tan? Insult a nuh nothing, my youth. Mi nah go no further wid yuh, man. Because yuh nuh memba wah day mi and her daughter fight inna school? Next thing we go down deh, him nuh gi we nothing. But yuh nuh must remember dat. Mi cyaan face dat deh woman deh today, man. Every minute a mi haffi a go down deh. Mi a go tell grandma seh mek yuh go down deh. Mi tired a dem, so every minute a mi alone. Hey. Gwaan, mi bredda, man. Yuh a big bredda, yuh know. Yuh haffi defend we. Yuh cyaan tan deh. Yuh nuh have nothing fi add yuh. Mi and di woman daughter clash wah day, and next thing when mi go down deh, di woman nuh bother gi we nothing, and mi hungry and want di popcorn. Yuh cyaan seh wah yuh want seh. Everything yuh quarrel and murmur over. Yuh nuh done know seh we haffi go down deh go get wah we haffi get fi nyam, man. Else hungry kill we. Right yah so mi a brace till yuh come. Monica! Monica! Yes, is who dat? A Errol. Errol, what yuh want today again? What happen? Grandma send mi down here fi trust. Wait, hold on. What yuh mean by grandma send yuh down here fi trust? So grandma nuh recognize seh him owe 6,590 odd dollar already? So wah more grandma coulda want trust pon dat? Is a likkle shop mi own, yuh know. Unu expect fi nyam out everything outta mi shop? Errol, mi tired a see yuh, moreover today is mi Sabbath. Today is Saturday. Yuh never know dat? Dat is my Sabbath. Shop don't open. Tell mi what yuh want and unu don't tek dis as a habit. Mi tired a unu. 1 pound and half a rice, 1 tin a mackerel, 1 pound a sugar, half a bread, and two popcorn. Mek mi tell unu something. Mi want yuh get da message yah straight to yuh grandparents dem. Tell dem seh shop cannot run without money. And if every minute unu nyam out di shop, wah mi a go use fi replace back di things dem weh unu nyam out? So why yuh cyaan go deliver di message? Every time mi come a shop, a mi a gi message fi go deliver like a mi a trust. A nuh mi a trust, a mi grandparents dem. Is who come down here? Is it your grandparents? A dem send mi, mi nuh waan come down yah 'cause yuh always a insult mi. Why yuh nuh go tell dem seh fi stop trust yuh shop? Likkle bwoy, mi see seh yuh grow wing, yuh grow feather. But mi nah go argue wid yuh dis, man, because today is mi Sabbath. Yuh see, if it wasn't mi Sabbath, I would deal wid yuh case. And remember dat mi shop nuh open pon a Saturday. A just because mi know seh hungry deh kill unu mek mi deh go give it to yuh. That's why mi nuh like come a dem place yah, yuh know. Every minute grandma send mi down yah, so dat wicked woman deh insult people, yuh know. Yuh know, that's why mi tell mi sister seh she must come, yuh know, 'cause she woulda have di right word weh fi tell her, yuh know. Whenever one thing, mi just go weh back and nuh tek nothing from da woman deh, yuh know. Let mi tell yuh something, mi hear yuh out yah murmuring. Tell yuh grandpeople dem seh a nuh pick mi pick up nothing weh inna mi shop. Mi haffi pay fi dem. And a long time now unu deh trust mi sitting and mi cyaan get it replace back di things dem weh unu deh trust. So yuh nuh soon get yuh money? Soon get wah? Mi tired a hear dat. Tek dis from mi and nuh inna no argument wid mi, likkle bwoy. So yuh couldn't give mi one bag a something mi a go carry dem sitting yah pon di road? Mi never haffi give yuh anything. It's my shop. Everybody a go mek mi see seh a tin mackerel we a nyam pon Saturday. Tek dem. Galang. Galang. 'Cause unu must glad fi mi. Else hungry done kill di whole a unu up deh. Yuh couldn't give mi one likkle bag? Likkle bwoy, gwaan. Gwaan weh yuh a go, nuh come back down yah again unless a di bill yuh deh come pay. Everybody a go know seh man a nyam tin mackerel pon Saturday. I hope it is di money unu carry di next time unu come down. What kind a church people unu is, yuh know? A so unu deal wid unu neighbor? Neighbor? So, oh, because wi a church people, unu fi nyam wi out. Wi nuh have no feeling. Look at yuh. Unu all crosses, can't even afford food fi nyam. Errol, yuh get through fast, man. Badda come talk bout mi get through fast, yuh know. Hey, yuh get di popcorn. Come, gi mi mi popcorn. Weh yuh squeeze up yuh bread? Because woman gi mi sitten dem inna mi hand. So yuh want di woman fi gi yuh? Gi mi this one. Yuh want wi nyam one slice a bread? She couldn't put two extra bread in it. She a seh grandma owe 6,000 odd dollar down deh. All wi do a just just out a her shop and sitten. A so much? And wi a dead fi hungry, all a dem sitten deh she down deh. How di woman face so? So yuh nuh cuss di woman, cuss her off? Yuh nuh want one slice a bread too? Yuh shoulda go, 'cause yuh done know di right word fi tell her, yuh know. I done done her down deh. Because she gi mi dem inna mi hand fi mek people see. Well, then carry one bag fi yuhself. Yuh have sense. Get di popcorn. Nyam di popcorn before wi go, baby. Tell di other fire yuh get it. If yuh didn't get it now. Nuh feel like eat no popcorn, yuh know. Why? Yuh can't carry mi popcorn, so mi nuh know yuh stop that. What is that bread? Nuh want no bread. Wah mek? Tired a dem something yah, sis. Every minute people a go just see wi a insult wi so. Mi tell grandma fi send grandfather down deh, yuh know, because a if a did him go down deh, she wouldn't insult him so, yuh know. A must a like she nuh like yuh. But look yah. Yuh notice seh always people weh dem disgrace and insult always come out to be something good inna life and great. When dem look down pon yuh now, it's when yuh get older, a up so dem haffi look inna yuh face and dem call yuh sir. Sis, di way she a come tell mi seh a Sabbath, and that's why mi fraid a church people, yuh know. She tell yuh seh a Sabbath and a cuss yuh. How yuh fi be a Sabbath and yuh a trace fi yuh Sabbath? Eh? What's wrong with you, man? That's why mi fraid fi go a church, yuh know, because a dem turn yuh away, yuh know, 'cause if dem a behave so, sis. Mi understand. Eh? And dem seh dem a Christian. Weh yuh expect di sinner dem fi do? Mi understand, but a nuh every church people wicked. That's why yuh see di one dem weh shine dem light. By di fruit yuh shall know dem, di Bible seh, nuh so, one a yuh popcorn dem. Di Bible seh by di fruit yuh know. Yuh didn't see when it drop, so mi tek up yuh name him. By di fruit yuh shall know dem, yuh nuh haffi worry yuhself. Yuh hear? Mi and yuh a go gi wi life to God, and wi a show di wicked dem how fi live. Because dem nuh know seh dem fi be Christ-like, yuh know, yuh know dat? Dem get up and live anyway. How yuh name out di sugar? I tek some a di sugar. Mi seh, that's why mi love yuh, yuh know. That's why mi love yuh, so nyam out it. Yuh cyaan go a shop and a tek insult and mi cyaan tek some a di sugar. Dat mek nuh easy. Dat mek yuh understand. Nyam out it. Yuh want some? Gi mi some. Nice. Oh God, mi brother. Grandma did want mi nuh, if she never want mi tek none a di sugar, she da go herself. Dat, but look yah. Mi brother, serious things, yuh know. Things soon better fi mi and yuh, yuh know. See how wi a suffer. Yuh think a every day God a go mek people look down pon wi and style wi? It's because wi have a light within wi and wi have purpose why wi a suffer from now. I bet yuh couple. Cyaan wait fi dat day. Don't worry yuhself. Mi guarantee yuh seh people a go look up to wi. Yuh hear mi, bro? Cyaan wait. Good morning, Sister Pat. How you doing? Very good, very good. Yes, I'm coming to church today, you know. But I'm so upset. You can imagine this morning after mi deh a chilling out and seh, "All right, I'm going to get ready shortly fi go church." Miss Josiah send her grandson down here today, today, Saturday, pon mi Sabbath, yuh know, fi come trust, yuh know. Mi seh mi tired a di people dem. How dem worthless so? Now mi know why Pastor was saying that people weh yuh see nothing nah gwaan fah, di one dem weh ever hungry and broke and problem ever inna dem life. And now mi believe weh Pastor deh seh when Pastor seh a dem nah live no Christian life. A wicked she wicked mek every minute dem a suffer so, yuh know. How dem wicked so? Mi, I coulda never stay inna fi dem situation so. Whatever wickedness dem a do, dem better stop it. Because Lord have mercy, dem deteriorate dem life bad bad. Mi seh mi weh haffi open di shop, today is mi Sabbath, and dem know seh I don't open shop on a Saturday. And I have to open di shop and give him Pound and a half a rice, and I think a 1 pound a sugar, one tin mackerel, and half a bread. Yuh can imagine people still buying half a bread? And two, what call it? Two popcorn. Mi nuh know fi di pickney dem, 'cause yuh nuh know seh dem hungry too. Yuh can imagine dem tek up how dem cyaan manage. But from when dem inna poverty, is must something wrong wid dem. Dem nah live right wid God. God woulda never mek nobody suffer so long, mi dear. Bwoy, dem mek salvation look a way. Dem cyaan nuh bother wid it, for it nuh work fi dem at all. Yes. I don't sorry fi dem one bit. When I see yuh at church, we finish we likkle conversation, 'cause time is going. But I was just telling you how much mi upset wid dem. And fi show yuh seh when pastor deh preach, him lick di nail straight pon di head. 'Cause a dem him a chat, yuh know, and a we, yuh nuh see dat. Oh Lord, because we ever bless. Things ever deh gwaan fi we. It's not like we and dem inna di same category. We inna we own category inna church. Yuh nuh see dat? Poor people keep demself to demself and we just deh by weself deh so. Alright, mi sister. I'll see you shortly. I hope dem nuh bother come a church today, 'cause mi not even waan see dem. Mi tired a see dem. Alright. Bless up yuh husband for me. Alright, darling. Have a good one. See dem so. Only dem alone poor and poverty like a one. Yuh nuh see a dem alone inna one league. Di poor people dem. Dem try nuh come near mi yah like today. Mi a go round and so go talk to grandfather, eh? Weh yuh bread deh? Weh yuh bread deh? Yuh nuh see mi eat half it? So yuh fi eat half di bread, man? Mi did hungry and mi eat half di bread. So yuh just haffi go tek dem yah from mi and go gi grandma. Mi nah gi grandma nothing, a nuh yuh grandmother send a shop weh mek mi fi go gi her it. When time mi go in and tell her seh mi nah, when mi a go tell her seh? Oh, yuh mean weh yuh don't tell her seh? Tell her seh di wicked shopkeeper seh she nah gi yuh no bread because di bread a fi her customer dem weh come pon Sunday fi come buy bread, and a trust we trust it, so she cyaan gi we it. Wah so hard inna dat? Mi cyaan tell grandma no lie now. Better yuh go gi her dem here, yuh know. But a nuh mi grandmother send out, so why mi don't go to her? Yuh never see when mi deh eat di bread, mi tell yuh seh mi deh eat. Yeah, but yuh seh a one slice yuh a go tek, how yuh fi eat half di whole a di bread? But mi did hungry, so mi nyam half di rest a di bread. Weh mi a go eat fi breakfast when yuh eat half di bread? Yuh deh go eat di tin mackerel and she wi cook it. This a fi dinner, she seh. Well, yuh lucky, yuh shoulda nyam piece a bread wid mi. Mi did tell yuh seh fi eat some a bread too. Cyaan tell grandma seh a yuh eat di bread, yuh know. Yuh cyaan tell grandmother dat. Yuh nuh memba seh di woman a wicked and anything yuh tell grandmother, she don't believe, 'cause yuh know seh di woman don't like we. Sis, grandma never grow mi fi tell lie, yuh know. Mi a go tell her seh a yuh eat it, yuh know. Yuh cannot do dat when yuh don't mek it look bad pon it to her. Moreover, grandmother never send mi out. Is yuh, and yuh is di bigger one, so yuh shoulda know seh yuh shouldn't gi mi di bread fi mi nyam it. And mi deh go talk to grandfather round yah so, 'cause mi nuh inna no argument wid yuh. 'Cause yuh always galah like yuh nah no sense. Yuh see yuh look like a nerd. That's why di woman haffi trace yuh off. 'Cause yuh nah no sense. We eat popcorn already. Why yuh go eat half too much bread, sis? Because mi did hungry. Yuh never see seh mi did hungry. Di two a we hungry and mi tell yuh seh fi nyam piece a. But grandma go cook breakfast, so we, yeah. Yuh lucky. Mi deh go talk to grandfather, 'cause yuh nah no sense, yuh know. That's why di woman haffi trace yuh off, because yuh got like a too much nerd. Look pon yuh, mi always a get inna problem. Gwaan weh yuh deh go, yuh lucky. Yuh nah no sense. Our Father up in heaven, mi a beg yuh, tek we outta dis poverty. Fi how long we a go stay inna dis? Eh? People look pon we a way and discriminate we, and mi poor grandson, mi sorry fi him. Him nuh waan go down a di shop, yuh know. God, and yuh see seh mi feel so bad about all a dis. Mi cyaan manage it no more. It's too much for mi. Lord God. Dem deh likkle supm deh weh mi send go trust, it cyaan do nothing. It cyaan even feed one a di pickney dem. So how we a go manage, Lord? God, a long time mi deh pray and deh ask yuh fi a breakthrough and a change, yuh know, man. Please, mi a beg yuh, nuh do yuh pickney gyal so, man. Help us, man. Help us, man. My God, help mi. Mi cyaan do dis no more, Lord God. Mi poor husband feel so miserable. Oh, God help wi, man. Why? Grandma? Dis a too much fi bear. Yes, mi pickney. Oh, Jesus. Get di something dem, Grandma. Is only dis yuh get? Is only dis, dis is pound and a half a rice? Yes, Grandma. And dis a likkle bit, no, man. So where is di bread? Grandma. Yuh drop di mackerel? Oh, it squeeze up so, so she send it come? Di reject mackerel? She nuh gi mi no bag nor nothing, Grandma. Mi not talking about di bag, di mackerel squeeze up. Dis is how yuh get it from di shop or yuh were playing? No, Grandma, seh she gi mi it. So where is di bread and di rest of stuff? She seh she nuh have no bread. She don't have any bread? Grandma, to be honest, right? She seh di bread a fi, she seh di bread a fi her customer dem Sunday morning. So she cyaan. Di bread is for di customer Sunday morning, so. Yeah, so she cyaan trust none a di bread. Wah she mean by she cyaan trust us none a di bread? So tell mi something, so wi nuh customer? Every day wi send go down deh go trust and wi a nuh customer? My God. She disrespect mi, yuh know. Wah she seh to yuh now, mi pickney? A talk bout every day, all wi do a come a trust. And she a gi mi news seh fi gi yuh, seh fi come pay her bill because shop cyaan run without money. She seh mi fi come pay di bill because shop cyaan run without money. Yeah, and mek sure anytime mi a come back down deh wid di money, mi nuh fi come back down her shop fi nothing. Hey! Yuh serious? Yeah, she seh wi love wi gut, all type a disrespect she a tell mi. So, oh my God! Mi nuh believe dat at all. And true nuh. Yuh mean? A talk bout seh her Sabbath and wi a come a trust pon her Sabbath and if a never one ting she wouldn't open her shop. Suppose yuh ever hear she a gwaan down deh, Grandma, but nobody never did deh deh still. But mi feel embarrassed, Grandma. But it is something to embarrass about. Seh she seh is her Sabbath, den she nuh must know seh is must hungry wi hungry why wi come down deh. I know dat is her Sabbath. Why sister deh gwaan so? Di two a wi go to di same church and dis is how she treating us and she know seh wi don't have it. And she know dat if I did have it, I would send go down deh go buy di stuff dem. But I don't have any money. Grandma, mi nah go back down deh, yuh know. Den a how wi done manage if yuh nuh go back down deh? Grandma, how wi going to manage? Better yuh go down deh, grandfather, because den she wouldn't flare up dem way deh if a unu go. Cause yuh know seh sometime, Grandma, people pretend, yuh know, when time mek yuh go, she nah go behave no way, but true a mi a go, always problem. So yuh didn't say anything to her? Yuh didn't answer her back down deh? Mi only tell her seh, Grandma seh she stop gi mi message fi come gi yuh. She shoulda, she mek she come gi yuh her message herself. Oh, Lord. And a dem time deh she start rail, Grandma. I never expect for yuh to say dat because, yuh know, because every minute, Grandma, why yuh know, why some a di time yuh nuh send mi sister instead a send mi every minute? Because mi know how she stay, she don't have any manners. And I'm not going to pretend like I don't know dat she rude. She very feisty, her mouth is very sharp. And I don't want her to go down deh and den when it trace her off, wi don't have no hope. Hungry woulda kill us up here. Yuh don't know dat. But every time a mi haffi be di, weh dem call it, di scapegoat. You're not. Weh everybody seh, and true mi nah open mi mouth, dem dash mi dis and dash mi dis, Grandma. Honey. Mi nah put up no more fi get no food, Grandma. Mi cyaan be dis scapegoat fi everybody and a mi alone a bear di pressure when it come down. Honey, I understand. But look here. God make yuh wid dat material. Yes, Grandma, but mi don't like dis material. Mi want a stronger material weh mi can answer people, Grandma. Dis a material weh get tear up now, Grandma. Oh my Lord, your material cannot tear because guess mi what? It's not a lot of people stay like yuh, yuh know. You're a very humble young man, and that is what I love about you. Yes, I can take yuh up, send yuh go anywhere, but I cyaan send dat likkle girl Petra nowhere. Yes, Grandma, but a dat a my downfall now. What? Because true mi humble, mi need fi speak up now, Grandma. Yes, nothing is wrong if you speak up. People will understand because they know that you don't talk. And guess mi what? You should be proud of yourself. Because if we did have more young men like you, the world would run better, yuh know. But yuh see, like Petra, him deh now, Lord have mercy, the world is in trouble. I'm being honest. You are the nicest young man ever. And and I'm proud of you. You know that? I understand that you're tired of insult, but nothing is wrong if you explain or you say something to people, because they will know that they take too much disadvantage of you. And don't think that is use your grandmother using you, you know. It's just that you represent me properly. And I love that about you. Alright? Okay, Grandma, but mi nuh waan represent no more. Okay. Mi get fed up of it. I understand, honey. I understand. So, my son, what we going to do with this one? This is pound and a half of rice. So, Grandma, like how we nuh get di bread, what we a go eat fi breakfast? It look like mi just haffi go cook wah fi dinner for us for breakfast. Because I cannot believe it that she know that we don't have anything. And if I trust half a bread, what wrong if she just trust di likkle half a bread? I'm just going to cook di, I don't even have any di oil, you know. But I'm ashamed to go trust di oil. So what mi a go do? Mi a go cook this and make some tea. Kitchen fi yuh? Yes, I'm coming, alright? Which part grandfather deh? Him gone outside, you know. You know, him kinda stress. Him gone outside. So where is Petra now? She did seh she gone round deh so to him. What she gwaan seh to him now? I hope Petra go down deh wid yuh. Yes, Grandma. She go down by di shop? Yes, Grandma. You must be crazy. She never come a di shop. Oh, because pathway. You couldn't let she go down there. No, Grandma. Because dog would nyam her supper. Because you know fi har mouth is not fi har. Alright, gwaan. I coming to start di breakfast. You hear, baby? Yes, Grandma. And never mind, you hear? A so people treat people who nuh have any money. Oh, God. Oh. Grandfather round yah so yuh deh. Di child, unu come back quick, man. Yes, come back quick. Mi seh, yuh nuh know wah mek wi go down a shop. Help mi pick some a yuh gum gum dem, mi child. Grandfather, is sun too hot. Mi nuh want. Mi child, help mi pick some a yuh gum gum dem so mi can get fi put inna di rice. Sure, mi never come round yah. Yuh lazy, yuh know, man. Mi never come round yah fi dis, grandfather. Mi just come fi tell yuh wah happen. Sure. Put dem inna di bag. Grandfather, yuh know seh mi go down a di shop and di likkle wicked woman seh him nah gi wi no bread though. So yuh nuh get di bread, mi child? No, wi don't get di bread. Yuh see seh di woman wicked. Di woman cyaan wicked, mi child. A long time now wi nuh pay no bill down a di shop, yuh know. So because wi nuh pay no bill, him have a right fi nuh gi wi di bread? Yes, because remember dat a money run di shop, yuh know. So if she nuh gi wi, wi cyaan complain, she a gi wi it enough. So wi should be grateful. Den grandfather, unu find a way fi pay unu bill den, no? If yuh father did a gi wi money, wi coulda pay di bill. Nuh bother call dat dem man deh name to mi, yuh know. Nuh bother seh nothing to mi bout dat dem man deh. Him know seh wi up inna age and wi cyaan do no work and him nah gi unu nothing unless him seh yuh father deh nah mind unu. Yuh nuh see seh di man nuh like wi, as simple as dat. Di man nuh have nothing fi do wid wi. Dat's why dem haffi deh banter wi a school seh wi nah no. Stretch and see if yuh can pick dat. Man, mi nuh inna dis right now. Stretch and see if yuh can pick dat. Mi waan sitten fi eat. Man, mi nuh come out yah fi dis. A just tell mi come fi tell yuh wah Miss Monica when dem seh down deh bout unu, yuh know. So yuh get everything else? Yuh get di rice and di mackerel? So only rice and mackerel alone unu did send down deh fah? No, wi get rice, mackerel, and wi get likkle nooks a sugar. And dat not even look like seh a di right amount weh unu write pon di paper she send. A one likkle bit inna di bag. Dat cyaan even do nothing fi none, not even fi mi alone. Child, nuh worry yuhself. Wi only done for a season. Right? If yuh notice, mi child, sometime di sea rough and sometime it calm, don't? But grandfather, a nuh lie, but wah yuh need fi look into, sir? Yuh know, if yuh can bend down di little. Grandfather, yuh deh talk, yuh, mi hear di reason. Come on, man. Sea rough and sea calm. Yuh nuh see seh all a fi wi life, di whole a it ever rough? Yuh nuh see dat? Mi child, yes. But look into things. At least yuh can find likkle something fi eat. Yuh know much people out there cyaan find nothing fi eat? Wi fi give thanks because things coulda worse. Mi nuh seh no, but dat school, every pickney have things. Only we alone go a school and don't have nothing. That is fi dem portion fi now. We too poor. When our time to be blessed, we will. A wah mek we born inna dis a poor family yah? God know everything best, because if we did born rich, probably we wouldn't a serve him. And we not even a serve him the right way. Mi nuh seh no. Because we should be grateful seh we can find even likkle gungo fi eat. Oh, yuh fi a dash away di gungo. Grandfather, a who want gungo fi eat? At all we nuh want no gungo. We want rice and peas and chicken. And mi hear di pickney dem down a school seh, Grandfather, mi nah thief. I wonder who that coulda call mi so early. But that deh voice deh sound like Miss Manica. No, Grandfather, mi not going out there. That sound like Miss, yuh nuh see di clothes look like a Miss Manica. Deh call, Miss Manica, so nuh church if yuh a go? But it look like she inna her church clothes, yuh nuh see that? So wah she woulda come yah so deh call yuh for? She nuh know wah she want, mi child. Grandfather, mi not going out there. It sound like is you or grandmother she a call. Galang to her. Yes, Miss Manica. I'm coming. Alright, galang. Mi deh go dis a way yah, cause grandmother must a want mi fi do sitten inna house, yuh hear? I did not hear she call yuh fi do nothing. Well, Grandfather, mi nah come, yuh know. Yuh galang, a yuh she want. She nuh want see no pickney. Unu nah go a church today, a must a that she deh call unu fi find out. I'm coming, I said. Grandfather, unu nah go a church? Wonder wah she coulda want yah now. Could a likkle witch. Can better sitten bad she haffi tell Grandfather. Brother Jeremiah. Yes, I'm coming. You didn't hear that I say I'm coming, man? Hurry up, because I'm going to church and I'm almost late. So, unu What is it now, Miss Monica? How you doing? I'm okay. Unu not going to church today? Yes, Miss Monica. Oh, true, mi nuh see yuh ready. But anyway, did Errol say anything to unu this morning? I don't see Errol, but I see Petra. You see Petra? I didn't see Petra at the shop, but what I come to tell unu, unu nuh intend fi pay unu bill. Unu nuh intend fi pay unu bill. Yes, Miss Monica. Listen mi, mi cyaan tek it no more wid unu. Unu trust more than everybody else inna di village. Mi tired a it, yuh know. Unu nuh recognize seh is money put all a di stuff in di shop. Yes, Miss Monica, I understand what you're saying, but It nuh look so. You don't have to come to my yard to embarrass me like that. Mi not embarrassing unu. Unu deh embarrass mi when unu don't pay unu bill. Unu a embarrass mi and a shame mi. And mi decide seh mi nah go inna church go siddung today without confront unu, because unu nuh seh nothing bout di money to mi. And that's the reason why mi pass yah so today fi mek unu know seh mi need mi money. You know how much di bill cost now? I think it's about $6,000 or so. 6,000? Oh God. Unu not even a check it up. 7,000 odd. 7,000 odd. And can you imagine 7,000 odd dollar worth a things unu waan nyam and nuh intend fi pay for it? A how unu sleep? Did we tell you that we're not going to pay, Miss Monica? Mi tired a hear that. Mi tired a hear that. Listen, nuh raise yuh voice at mi. That's the reason why unu come a church and deh drop $50 and $20 inna collection. That's what we can afford. Unu is a disgrace. Unu nuh shame. Miss Monica, do you read your Bible? What you mean by if I read my Bible? You ever hear about the widow's mite? Of course I know about it. Unu nuh tired a be the widow's mite? Every day unu nuh be widow's mite, deh come inna church, sometime unu don't even pay unu offering. Unu cyaan shame. When unu don't come to church and if unu cyaan pay unu offering. And moreover, before unu can come to church, unu mek sure unu go pick up collection and come pay unu bill down at di shop. Because, listen mi, mi shop a run out. And mi good, good customer dem, when dem come fi buy di things dem weh unu trust out, mi cyaan find it. Miss Monica, I apologize. Apology not accepted, sir. Mi tired a it. Is mi money mi want from unu. Mi money. Unu don't even pay collection and all now unu don't ready fi, unu first shoulda inna church deh praise God. Mi glad mi nuh coming like unu, yuh know. Mi glad mi is not like unu. Because unu give God likkle bit a praise, that's why unu have likkle bit a stuff. Unu cyaan afford nothing. Miss Monica. Yes. I will get your money by this evening. I hope so. Right? I hope so. You know something? And I'm very sorry to let the bill reach that far and I did not pay. I'm very sorry. Normally, I understand. But can you find it in your heart to forgive me? I cyaan forgive unu because most a di time unu bill big. Unu have di biggest bill down a mi shop. But Monica, and yuh know, when I think about something, sisters and brothers in church, yuh know. Listen mi. So yuh supposed to have a little pity on us. Please get that off. Get that out of unu brain. Mi and unu is nothing in church. Yuh nuh see seh wi inna one league inna church all by wiself. Get that out of yuh head, please. But that not supposed to be in the church of God. Mi and unu could never be brothers and sisters because I don't keep poor people as friends. Yuh don't see my kind of friend dem in church. And let mi tell yuh something. Monica, yuh know, I was thinking. Yuh never born rich, Miss Monica. Well, it's because I'm living the Christian life where God bless me. Yes, because God is blessing you now. But what about when Because I'm living clean. Because I am clean. That's the reason why mi bless before unu. It's because unu heart dirty. Unu cyaan go fix up unu heart, yuh and yuh wife. Unu cyaan fix up unu heart. Anyway, mi nah go mek unu keep up my time because time is going. What I really come to tell unu, yuh need to get yuh wife out of the house. Di two a unu stuck inna unu house. Unu need to come out of the house and go see if unu find a piece of land and go farm it up. Yuh nuh know seh money deh pon farming now. Miss Monica. Di time unu siddung and a gwaan like unu cannot walk and unu old and sick. Unu need fi go farm up di land. I will get your money. All right, sir. By later, right? No problem. And I'm very grateful for you to trust wi di little food, right? Unu don't come back down there unless unu pay di bill, and when unu come back, mek sure seh unu send money fi buy whatever unu want. But anyway, mi never really come fi upset yuh, sir. Mi just a tell yuh seh yuh and yuh wife need fi go farm up di place. Because I heard that Miss Monica? Yes? See you at church. All right, honey. Have a good day, yeah? Thank you, you too. And work good, mi sister. Lord have mercy. Yes, sir. I heard that in the hills, yuh know, is old people farm land and a fi dem things progress. So I think unu need to try it. Yuh hear mi? See you at church, mi sister. All right. A Ethic alongside Sister Petra. Di journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear yuh disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, who dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. With di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear di path and di way fi mi Lord right now. Tingle the fire.